Puilano hambai bis dafar tiprasarokno tei bubagrana warriors sokno khani hamjakma tei khulumung yafaro laitangnai salok laimani pore sini bubagrani dagimung bai hayakeba kuflaying mani salno tiyei sini bubagra saka sini bubagra kok rika jotto kuflaying nai rokno bijoy misil tei bijoy utsav khainani bagui hingke ang joto sini tiprasarokno bishesh ke sanani muchungo o bijoy misil logo chwng kaham ke khailina nangnai tei ang tini simnani wngui sini simnani joto tipra mothani warriors joto youth TWF TF TISF YTF tei joto nini tipra mota hindi joto no thanchake miliwi walaimung sulumu khayawi kaham din kaham sal kelainani bagai ang kobogo kebo chuagro nungita phaidi kaham koringke sing program naithokoi khaiui sing phunuklainai o sini discipline narwna nanglainai discipline maintain khaina nangnai aboni bagai joto phainai rokno ani koimung sing khanani salogo saya khaino belaino chanai jotono somoyni moteni phaidi sini place singka hejamara sini bazarni o jagao place o jagao program khainai khana bijoy misil jara saimiya rokbo tongna aboni bagai phainani bagai ang koimung jotono sing hodom dorom kai thanchake sing khalainai phaidi sing omobaino sing tongthoklainai sing to tamhinai tipra motha rang puisa kwri phana ngui mano aboni bagai samung nangmono sing bisi important diai sing kuplai mani salno tei sing kisasa tongthoklainai o tongthokmani dino joto chlaburi okra chakra jotono nani koimung kaham ke phailai kaham ke thanai ni bagai nungmung chamrok hamya sitrok tanglai di kaham koringke phai kaham koringke filnani bagai ang koyo bishesh koria sing gilamano nugo sinti prasarok jaga jaga thangka hingke kuno jagao walai jagrok wnglaio ba kok mili amo hairok tang thung tabungni dino thanchani dino bubagrani joto thanchani samungo sing kaham korung khailainai kaham ke program lairirainai o program bo sing naithotok hayakeba sini tiprasani sungsasa sini bubagrani no sungsasa khainani bagai keboni mungno hamya khayani bagai aboni bagai belaino khabai khobai kobok jao kaham korung phailai dei।